siapapun dia atau kita sendiri ketika sholat kok meninggalkan salah satu daripada 7 atau yang disebut dengan ab'adus sholat, kita dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Apa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibtigha' mardatillah wa li syafa'ati Rasulillah wa li jabati rasul wa li kulli niyatin shalihah. Subhanallah. Akhusul akhusul hadrati syaikhina wa murabbi arwahina Sibah Qiyadrat Maslah Asy'ari wa zawjatihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa talamidhi wa talamidati wa ahli buyutina wa dhurriyyatina wa jama'atina fi majlis mubinati syai'ulillahi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa li walidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi bihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'an Faya ayyuhal hadirun konco-konco wonten majlis ngopi noti yang senantiasa kami bangga-banggakan. Pertama, marilah kita memanjatkan puji syukur Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini kita alhamdulillah pada malam lahirnya Rasulullah kita bisa kumpul di majelis ngopi noti ini. Semoga dengan kumpulnya kita dengan niat untuk thalabul ilmi, semoga benar-benar kita menjadi manusia yang benar-benar manfaat barokah finna, manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Manfaat bagi diri sendiri, manfaati bagi orang lain. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan barokah daripada bulan Maulid ini, apalagi malam ini malam lahirnya Rasulullah, semoga dengan memperbanyak salawat kita ke beliau, ke Rasulullah, salawat apapun yang kita panjatkan untuk Rasulullah, semoga menjadikan suatu amal yang baik buat kita, sehingga kita menjadi manusia umat-umat yang selalu didamba-dambakan, selalu menjadikan umat-umat yang senantiasa besok mendapatkan syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan untuk kajian malam ini. Kemarin kita bahas tentang masalah beberapa sebab-sebabnya sujud sahwi. Yang nomor pertama adalah seseorang dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi, atau kenapa kok ada terjadi sujud sahwi itu kenapa? Yang pertama karena ketika si musolli meninggalkan satu daripada atau sebagian daripada sunat ab'adus sholat. Nah kemarin belum saya sampaikan, belum kita kaji bersama apa saja toh sunat ab'adus sholat itu. Nah untuk malam ini kita kaji bareng-bareng apa itu dan apa saja toh sunat ab'adus sholat.
apa? Sunat abadu sholat. Makanya malam ini kita bareng-bareng monggo kita gatosaken ada berapa toh sholat abadu sholat itu atau apa saja. Kenapa ketika kita meninggalkan ini kok harus disawi? Kenapa kita kok meninggalkan ini kok dianjurkan untuk sujud sahwi itu kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Hadza mutawiki perkara kang bakal hadir ing dalem manggali simbanggi musannaf. Iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun ab'adus sholati ya dawu ab'adus sholati sab'atu. Ab'adus sholati utawi piro-piro sunat ab'adus sholat iku sab'atun ana pitu. Baru kae wong geger langsung apal pitu. Juragane ATS, promosi ATS, betul apa nopo nih? Sunat ab'adus sholat itu jumlahnya ada 7. Siapapun dia atau kita sendiri ketika sholat kok meninggalkan salah satu daripada 7 atau yang disebut dengan ab'adus sholat, kita dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Apa itu sujud sahwi? Sujud yang dilakukan sebelum salam karena kita lupa atau lalai atau bahkan niat untuk meninggalkan salah satu ab'adus sholat. Bahkan bukan cuma itu saja. Kemarin saya sampaikan sebab-sebab daripada sujud sahwi itu ada berapa Mas Roman? Wonten sekawan. Yang pertama yaitu tarku ba'din min ab'adis sholat, meninggalkan sebagian daripada sunnah-sunnahnya ab'adis sholat. Nah untuk malam ini kita kaji bahwasanya sunnat ab'adis sholat itu ada 7. Yang pertama, ingkang pertama at-tasyahhudu ya siji tasyahud. Sifat tasyahud al-awwalu kang pertama. Kita sholat di waktu tahiyat awal, duduk awal tadi kita duduk tapi lupa atau bahkan meninggalkan tidak membaca yang namanya at-tahiyyatul mubarakatus sholawat ila akhir. Nah, at-tahiyyatul itulah yang dinamakan dengan tasyahud awal. Paham ya? At-tasyahudul awal itu adalah bacaan daripada at-tahiyyatul mubarakatus sholawat, itu namanya tasyahud. Kita duduk begitu ba'da sujud lenggah, ba'da lenggah nyun sewu malah mboten maos at-tahiyyah. Nah, nanti setelah sebelum salam kita dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Paham ya? Mboten batal, mboten. Wong itu namanya sunat ab'adu sholat. Sholatnya tidak batal. Paham ya? Nah, berbeda ketika kita bukan tahiyat akhir. Nah, nek mboten tahiyat akhir, nah itu sing pripun? Sholatnya batal mboten? Batal. Paham ya? Tahiyat awal itu sunnah. Coba nomor 2, wa qu'uduhu lan kaping pindune lungguhe tasyahud awal. Iki. Yang nomor 2 delala memang sengaja atau lupa tidak duduk tahiyat awal, rakaat kedua malah nyun sewu supe langsung jumeneng. Tidak duduk. Nah, kita nanti dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Nah, kita duduk di waktu pas tasyahud awal itu hukumnya sunnah. Tapi kadang orang awam yang tidak tahu, wah, sholat kok orang tasyahud awal njuk piye. Kadang orang awam mengatakan, oh, batal sholat.
Kadang-kadang tidak seperti itu. Padahal sewu kita membaca at-tahiyatul mubarakatus sholawat yang pertama atau dinamakan dengan tasyahud awal itu namanya sunat abadu sholat. Terus duduk di waktu rakaat kedua itu atau duduk di waktu tasyahud awal itu juga sunat abadu sholat. Nomor 3 wassolatul lan kaping telune maca sholawat. Maca sholawat ala nabiyyi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maca sholawat bihi ing dalem tasyahud awal. Di waktu tasyahud awal, di waktu duduk membaca tasyahud awal, kiamba lenggah, kiamba maos at-tahiyatul mubarakatus sholatil akhir. Tapi bacaan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kok delalah kita lupa kiambak supi atau bahkan yang sewu sengaja tidak membaca. Dan sewu itu tidak membatalkan sholat, namun dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Nah, tahiyat awal kita hanya sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jenengan tahiyat awal dumugi niku napa tambah? Tahiyat awal hanya sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad napa wa ala ali sayyidina Muhammad? Mas Rahman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tahiyat awal hanya sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan dulu saya pernah di suatu majelis saya mengaji tentang kupas tuntas tentang masalah rukun-rukun daripada sholat. Nah, tahiyat awal itu kan hanya sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika kita membaca wa ala ali sayyidina Muhammad berarti itu tahiyat akhir. Begitu wa ala ali sayyidina Muhammad kita salam sudah diperbolehkan. Paham nggih? Atau tidak harus sampai selesai wa ala ali sayyidina Muhammad salam sudah tidak apa-apa. Ngoten nggih? Tapi waktu itu nyun sewu, ada begitu waktu saya ngaji ngeten niki, kajian seperti ini di suatu majelis, mungkin saya tak sebutkan masjid pundi, ada salah satu jamaah bahkan beliau nyun sewu kadang esuk tundang ngaos mriki. Nyun sewu di majelis itu karang piyambak eling ngaos bahkan kadang ngisi mirkomuri ini belum pernah mengalami hidup di pesantren. Dadi ini saya etikane kirang. Wong belum dikasih waktu sampun bertanya. Contoh, begitu ngaosan saya lagi menerangkan langsung ngaco. Oh, Pak Yai, itu gimana itu? Waktu saya itu ngajinya kata guru saya itu tahiyat awal sampai wa ala ali sayyidina Muhammad. Oh ngoten, niku wonten kitab nopo? Saya tidak tahu. Saya ngajinya sama guru saya pokoknya kayak gitu. Berarti nopo? Hanya fathul jari karo jari. Padahal kemarin saya sampaikan rukun sholat nopo? Ketika wa ala ali sayyidina Muhammad beratas itu sudah tahiyat akhir. Tahiyat awal hanya sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Inilah bedanya ngaji sing bener-bener gelem ngedek gelem dados tunggal kalih para kiai kalian para ustad, yang mana kiai dan ustad tadi bener-bener mempunyai sana. Saniki kathah mboten wong sewu penceramah mereka mriki ning mboten gadah guru. Wonten mboten? Kathah gurune Mbah Google. Menawi mboten Mbah Google, Mbah YouTube. Dan Mbah YouTube sarta mending ya Mas nggih. Benar-benar mirengke apa yang disampaikan oleh para kiai, para ustadz, para habaib. Tapi ketika Mbah Google hanya sebatas membaca. Gini mboten? Padahal saya yang namanya teori berbeda dengan praktek. Gini mboten? Seperti hanya saya menyampaikan, saya ngaji bareng tentang bagaimana caranya ngupokoro jenazah. Ya tadi mengupokoro jenazah. Ketika nyun sewu mandikan jenazah, itu kan nyun sewu kadang jenazah wonten ingkang nyun sewu jenazah memang bener-bener
Dia meninggal karena kecelakaan, badannya remuk. Mosok aja disuceni seperti halnya orang atau orang yang meninggal atau jenazah mayit ingkang bener-bener beda mboten? Beda. Makanya beda ndak antaranya praktek dengan teori, beda ndak? Beda jauh. Seperti halnya nyun sewu kiambak damel SIM, gitu mboten? Damel SIM teori ini ketoke gampang. Ngene iki. Ketika praktek wis beda, mergo dredeg wis ngerti polisine wis dredeg. Dadi ambyar, nggih mboten? Nah, niku. Apalagi nyun sewu kiambak nyun sewu mawon sing ibu-ibu yang biasanya buka YouTube tentang masalah kuliner, gitu. Wah, nek nang kuliner nang YouTube ketoke gampang banget ngene. Ketika semua itu komposisinya udah disiapkan, asal didamel benten. Ulah iki warnane nek nang YouTube ki apik, ayu, cantik. Lho iki gosong ngene. Nggih mboten? Nah, makanya praktek dengan teori atau teori dengan praktek itu sangat jauh. Makanya kalau matur dengan jenengan, begitu kita habis ngaji kayak gini, ayo habis ini dipraktekkan bareng. Ngerti? Kemarin enggak pun praktek wudu, Mas? Dereng. Nah, besok lain waktu kita praktek wudu. Nek praktek sholat kemarin udah saya ajari ya. Praktek wudu belum. Siapa tahu nanti jenengan sepulang dari sini gitu ada anggota keluarga atau tiang sanes kena keluarga ampun din atau orang lain atau tetangga maka jeru dan saya mbak dalem nyuwun tulung kok si mbak dalem kok delalah badhe nasa semisal mangke menawi Allah ngersakaken ingkang dipun ngersakaken pokoke dalem pasrah bongkokan kalian jenengan Pak Jeru terus pundi wis pokoke pasrah bongkokan mangke ndak disuceni jenengan. Wis tau ngaji nang majelis ngopi noti ngaji nomale ngaos wonten Mbah Yai Mas lah mosok ngapunten kula mboten saged kula nek tos main ku drodok. Niku ngisi-ngisi mboten. Nek Mas Roman ngono ku ya ngisi-ngisi lambine. Gitu Mas Roman. Kadang alasannya itu berbeda-beda. Lagake mboten mantung estu kula nek semerep main niku drodok. Wonten meleh sewu Mas Hadi, wah niki jenengan niku kan zuriyah utawa piantun geger niku kan nyun sewu caket wong mriko nomale jenengan pun ngaos teng majelis ngopi noti carane nyembelih lak nggih saged nyuwun tulung nika kula ajeng mayoran wong larene kula lambrah lulus sekolah nika enten ayam tak pendhetke mangke nderek disembelih nggih alasane wah dimapunten kula niku nek kalih getih wedi alergi kaya drodok tibake napa asline mboten saged utawa mboten wantun. Nah, kenapa kok tidak berani? Kenapa kok tidak bisa? Karena belum belajar atau belum terbiasa. Kalau nanti terbiasa sedikit demi sedikit insya Allah bisa. Contoh saya pondok ini kadang ya Allah nekat Allah paksa wae. Kanten nggih. Kalau saya waktu di pondok sering saya nyembelih naminipun kambing itu sering. Tapi pertama, salam. Tapi pertama saya nyembelih sapi sebelum di sini ada di salah satu tempat. Nyembelih sapi paling setunggal kali gitu. Tapi ketika sampai sini langsung 5. Nah, mantep. Delalah gamane ono sing nyapake waktu sepanten sampai sekarang niku gamane mahal 600.000, 500.000 ada mengen langsung mantep kok. Jaman teng pondok gamane ala pondok terus penting mandep. Tapi ketika di sini beda. Padahal praktek dengan teori di pesantren atau di buku-buku itu sangat beda jauh daripada teori. Teorinya beda jauh dengan kenyataan. Gini betul. Nah, makanya monggo dalam minta tolong dengan para rawuh setelah ngaji seperti ini, ayo kapan waktunya atau secepat mungkin dipraktekkan di rumah masing-masing. Contoh masalah wudu, masalah sholat. Tapi yo sewu ampun saklek. Contoh saklek niku wah salate kudu ketok cangklakane nek sujud. Ya mah dadi rame, kira mboten. Kadang-kadang ndak seperti itu. Salat nek Kanjeng Nabi kuwi salat ngene, cangklakane ketok ya nyuwun sewu ya ndak saklek seperti itu. Kita nggih. Ya enggak kali. Nah, kalau sakrek ya nyuwun sewu bisa berabe. Oh, yang nomor
Begitu Mas? Sekawan. Wassolatu alal alif. Yang nomor 3, ab'adus sholah. Kemarin Pak Hari kita kaji bareng-bareng tentang masalah sebab-sebabnya sujud sahwi. Nah, nomor 1 yaitu sebab daripada sujud sahwi yaitu meninggalkan sunat sebagian daripada ab'adu sholah yang jumlahnya ada 7. Saat ini sampun dumugi bener sekawan. Wassolatu lan kabeh babate maca sholawat alal ali ngatasé ala ali sayyidina wa alal ali ngatasé kelu alal ali maca sholawat alal ali fi tasyahudi ing dalam tasyahud sifat tasyahud al akhiri kan akhir. Yang nomor 4, Mbak, pas tasahud akhir kok delalah nyun sewu tidak membaca yang namanya sholawat yang bunyinya seperti ini, wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau tahiyat awal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kok delalah boten maos, maka sujud sahwi. Tahiyat akhir delalah nyun sewu tidak membaca wa ala ali sayyidina Muhammad, entah karena lupa atau gimana. Kita nggih mangke sebelum salam melampaui sujud sahwi. Jadi terima. Kadang wonten gitu. Masalah sayyidina itu kadang diperdebatkan. Kata-kata sayyidina itu kan kita mengagungkan Rasul. Masa arep namung Muhammad kan ya ndak Sayyidina Muhammad. Gini Kanjeng Nabi mau cara Jawane Kanjeng Nabi Muhammad, tapi secara Arabnya Sayyidina Muhammad. Sayyidina kira apa bendoro kita nek cara wong Jawa Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi itu suatu kata-kata, suatu panggilan yang benar-benar ikraman wa ta'zimat yang mbak ngegung ke kali Rasulullah. Mosok Nabi Muhammad kan kirang Pak, mosok Muhammad. Terus pundi kan cara wong Jawa Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, ki Mbak Sayyidina Muhammad. Paham nggih? Sing nomor 5, wal kunutulan kabeh limone donga kunut. Jenengan do hafal mboten donga kunut? Mas Dani hafal? Dereng. Dereng hafal Mas Dani wis ketok. Ning sekolahe beda soalnya kok. Kulo men nggih dereng hafal, ngapalke nembe-nembe dereng hafal-hafal. Napa saking segede. Soalnya dia mboten nate kunutan. Di dalam kunut itu semua doanya istimewa. Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah, semoga Engkau menunjukkan kami. Istimewa apa ya? Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Wa afina maknanya apa? Ya Allah, semoga Engkau marasaken, nyehatkan. Enak mboten? Nek afina niku sehat jaba jero. Mantep mboten? Ngono didongake ora gelem amin malah anteng ya. Doa itu doa istimewa. Nek ora gelem dongake ihdina emange adewe ora bener terus. Wong ihdinas siratal mustaqim niku piyambak supaya terus tiyang sing bener kebeneran. Makane dongane Mbah Yai napa? Allahumma shdud Allahumma hdina washdudna. Ya Allah, mugi panjenengan tansah nuduhaken dhateng kita. Washdudna lan mugi-mugi panjenengan dadosaken kita dados tiyang ingkang leres saha keleresan. Istimewa ten. Dadi Mbah Yai almarhum almaghfurlah Mbah Yai Maslah saderengipun seda itu alumni bakal santri ini diijazahi diwasiati tentang doa ini. Napa to Bapak nek ndonga kok mesti Allahumma hdina washdudna. Tertata ini. Donga mugi-mugi kiambak selalu mendapatkan hidayah dan menjadi orang yang selalu bener kebenaran. Istimewa betul. Karena kenapa? Kadang kita munggo adewe bener. Ning kanggo wong liya ora mesti bener. Contoh mawon. Kiambak ingkang sampun gadah garwa-garwa Pak Heru. Damelke kopi kalih garwane. Gitu. Kiambak nyuwun kopine sing rada rapati ya manis. Tapi garwane damelke manis. Kopi kok mosok ora manis ya ora enak.
Nah, tiyambake nyun sewu, tiyambak nyuwune pas gitu, tibake mbok wedok nek gaweke kemanisan, bener gaweke kopi ning ora kebener nggo dhewe. Nggih napa? Contoh, kadang kita memberi pertolongan dengan orang lain itu benar, tapi tanggapan orang lain kadang seorang kebenaran. Contoh, kiamat sedekah kali tiyang sanes weweh mesake. Jebule sing dikeki malah kadang nyun sewu jengkel. Wah, aku wong sugih kok disedekahi gitu. Anten mboten jare wonten niku. Aku ki wong sugih, ngece aku nek di 3000, dhek mangi aku nomah ditira oke kok. Mobilku nang omah ATS kebak. Semisal seperti itu, ngoten lho. Bapak mobilku motorku oke ae nang parkiran untit ae, jebule parkirane. Nah niki lah makane donga sareng-sareng Allahumma shdudna Allahumma hdina washdudna ya hadi ya muhtadi ihdina washdudna. Niku dongane Mbah Yai Maslah wasiat dhateng para alumni karo santri. Muga-muga kiamat saged ngamalaken Allahumma amin. Yang nomor 5 yaitu ketika kiambak sholat subuh khususnya nggih kok delalah nyun sewu mboten wonten kunute gitu. Nah kiambak niku napa dipun anjuraken nglampahi sujud sawi. Anak dados makmum kepenak imame Allahumma hdina fi man hadait kiambak namung amin wa afina fi man afait amin wa tawallana fi man tawallait amin. Wah penak nek mangke dumugi bi rahmatika syarra ma qadait. Terus maca napa Mas Roman? Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Apa mboten? Nambah mangke lain waktu kula serataken atau mangke kula kada buku khusus masalah waqi'iyah. Waqi'iyah itu apa to? Sesuatu atau amalia-amalia yang selalu terjadi di tiap hari. Maka tak foto atau di-share. Kata di Mas Wan nggih. Atau nek ndak setiap kajian seperti ini ana sekretaris ini ditulis terus nanti dipublikasikan atau di buku dibuat buku kan enak Mas. Jadi sing demen sinten? Wah, majelis ngopi noti. Editore sinten? Nah, ngono. Ya Mas Adita. Mas Dani ngono Mas Dani. Jadi kita punya bukan kok berarti ngaji kita tuh pengen viral enggak. Kenapa kok kita ngaji via YouTube segala itu kenapa? Bukan kok pengen terkenal enggak. Siapa tahu dengan adanya YouTube saudara-saudara kita, teman-teman kita atau bahkan teman-teman kita sendiri yang di majelis ngopi noti tidak bisa hadir, bisa ngaji via YouTube. Entah itu live streaming, entah itu nyun sewu ulangan kemarin. Ngoten to. Ngoten betul ya. Nah, itulah hikmah daripada YouTube. Makanya nggak sakit kita usahakan medsos itu jangan sampai dikuasai oleh orang-orang yang sangat tok. Tapi adewe ya gunake medsos ini bener-bener kangge kemaslahatan bersama. Kan ngoten to nggih. Nah, orang kok duwe WA, duwe YouTube, ana pancen HP gur YouTube-ane gur menangis ngono wae. Ane Mas Roman nyetel YouTube anane malah YouTube sing rono-rono kae nang Bandungan, Sarkem ya. Ane Mas Dani gek semangat-semangate. Rono kae. Nek Pak Hari nyun sewu. Nek Pak Hari tak YouTube yo mboten kok namung damel mirsani sing ngono aja. Eta maksudnya napa? Ya digunakan untuk kemaslahatan bersama, khususnya manfaat kagem piyambak, manfaat kagem orang lain. Yang duwe HP WA-ne karena apa nyusun? Karena setiap apa yang kita lakukan besok akan diminta pertanggungjawabannya. Nah, kita pun kadang nyusun kita manusia tidak usah pergi jauh-jauh, duduk pun bisa manusia. Gini betul. Contoh HP tadi, kita tuh gelendeng wong nggak usah pakai lesan. Sekarang tuh bisa gelendeng pakai jempol. Gini betul. Contoh WA, kayak kain itu harus mau sembuh. Atau jalan ngono larang. Terus masuk orang kain ngentutan, bisa gitu. Itu termasuk gelendeng nggak? Nah, walaupun bukan dengan lesan pakai jempol bisa nganggo maksiat kok. Gini betul. Nah,
delok maksiat ora kudu metu-metu, mripate dolanan YouTube. Wah, iki Mas Roman Wasdani durung bojo. Kok kepengin banget tak delok YouTube sing nang kono-kono kae sapa ngerti oleh cuci mata. Nah, niki lho. Kadang ada seperti ndak? Ada ta Mas Roman? Nah, yo manusiawi ya Mas Dani ya. Mas Dani barangnya meneng-meneng ya ketok iya rada glendem. Ngono kuwi ketok ngene. Ya wong nyun saya tukang syuting Mas Dani. Nyun saya kayak nyuting nganteni disuting. Etok-etok ini lho, etok-etok. Mbak ini pipinya kurang gini ya. Ini di foto ini ngono. Oh, salam. Salamnya nanti. Nah, itu masalah nggih manusiawi ya Mas Dani ya. Manusiawi. Nek kadang yo alasannya pinter. Gitu. Moto kali video. Begitu nyun sewu mantene wedok. Senyum sedikit to, Mbak. Lah Mbak noleh kanan. Ora noleh dimek pipine. Wah, wis nikmate Mas Dani sing ngrungokne kan jebling mek pipi cewek ngene iki to. Pernah ngoten niku mboten? Nggih. Gitu. Kadang bejujak. Bejujaknya napa Mas? Naudzubillah, mboten pipine, Mbak. Itu lho pantatnya serong ke kanan sedikit. Dingenekno padahal asline demek iki lho. Nah, itulah masalah inamal a'malu binniyat. Niate apik, Mas, niate apik. Niate men foto dadi ketok apik. Niate di lisan. Wah, Mbak, ning ora nganti nang atine. Nang atine napa? Wah, wong gratis demek bokong nganteng ngono. Poin mumpung gratis ya Mas Adi ya. Mas Dani ya. Amin. Yo ya ndak seperti itu kalau guyon Mas Dani lha iki esuk. Waduh ya gas esuk nek syuting meneh Brai. Oh, niku masalah sunat arba'atu salat yang mana ketika kita meninggalkan dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Yang nomor 5 adalah ketika kita meninggalkan yang namanya doa kunut. Mas Wiwit pun apa doa kunut? Dereng. Nah, lain waktu kita hafalan doa kunut. Kok hafalan doa kunut toh yang kemarin dari awal ngaji ada salah satu jamaah dari kita menyarankan untuk setoran Fatihah. Sampai sekarang aja tidak terrealisasi. Gini Mas Dani. Nah, besok siapa tahu Fatihah, baca Fatihah terus subhanallah pokoknya baca-bacaan di dalam sholat. Tapi dari sedikit terus pun ngaji dan semua dari ngapal doa kunut sholat walaupun belum hafal. Allah menilai bukan dari seberapa kita membacanya tapi seberapa kita mau melaksanakan. Apa arti kita bisa membaca doa kunut tapi nyun sewu saiki subuhan kanggo kunut tapi dorong dina telung dina malah ra salat. Emanan mboten? Nah, makanya penak dadi makmum gitu. Imamin Allahumma hadina makmumin among amin. Enak mboten? Cara juragane barokah mriko kun fayakun Allahumma amin. Ngoten mboten sak jenengan. Niki kali kula nggih mriko niki juragane barokah niku Mas Diantanto niku, Mas Ambon niku. Kun fayakun Pak Yai. Niki kali Pak Yai ngejak anu nggih. Suwan mulai kali kula ating pundi lho, tok-tok iki ngono. Ating pundi? Ating mriko meneh kula kangen nang Mekah. Kangen teng Mekah melih. Amin itu nggih nggih. Wah, kun fayakun Pak Yai. Allahumma amin. Ya Allah, ya Allah. Pun mugi berkas to ya. Nggih, Allahumma amin. Yang nomor 6, wa qiyamulan ngadeke kunut. Ba'da qiyam sami Allah liman hamidah Rabbana walakal hamd. Terus pripun Mas Roman? Rabbana apal mboten? Aduh. Rabbana pripun Mas Dani? Rabbana lakal hamdu samawati wa milul ardi. Wa milku ma syi'ta min syai'in ba'da dumugi milus samawati wa milul ardi wa milul syi'ta min syai'in ba'd. Kiambak lajeng anteng. Anteng nopo? Doaku kunut. Nah, berdiri itulah yang dinamakan berdiri ketika membaca kunut. Nah, ketika berdiri membaca kunut, Mas, anu sini ayo Mas. Ini Pak Ketua. Pak Ketua. Beri Bos. Pak Ketua beri, Pak Ketua. Beri. Ayo, beri.
Saking ringane lah keri. Nggih. Berdiri ketika membaca kunut. Delalah kiambak mboten maos kunut, dianjurkan untuk sujud sahwi. Mboten maos kunut, mendel, tapi orang maca kunut ya ora ngadeg setelah membaca mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Ngoten langsung ambruk. Wonten mboten sing ngoten niku? Kula mboten hafal iki pripun itu kunut iki. Kula hafal Allah mahdina dina. Wonten sing nyuwun Allahumma hdina fiman aw mahdini fiman hadait wa afina fiman hadait. Mangke ngubung-ubung. Begitupun wa tawallani fiman tawal. Dugi boleh Allahumma hdini fiman hadait. Mangke wa bariki fima atait. Mulai ngubung mulai Allahumma hdini fiman hadait. Ada yang seperti terus pundi? Ya wis berarti le donga bakti dibolan-baleni wis mata tambah apik daripada ora. Kan ngoten to. Daripada ra gelem salat. Nggih napa mboten? Masa semeng kudu salat, semeng kudu nganggo kunut. Ya udah seperti itu. Ngoten lho nggih. Terus sampeyan kudu salat, kudu nganggo kunut. Nek pancen ora hafal kunute, mosok mudok-mudok nggih. Oh, berarti wong aku ora hafal nganggo kunut, ya wis engko tak tambeli nganggo sujud sahwi. Doanya apa? Kemarin saya sampaikan subhana malayanamu wala yasu. Apa dari Pak Bengkel? Subhana bareng-bareng. Subhana malayanamu wala yasu. Apa Allah? Syukur-syukur ditulis. Nggih. Begitu nyuwun sewu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Terus diteruskan berdiri napa? Berdiri sambil membaca kunut. Ning kok delalah orang ngadeg langsung sujud, mangke itulah yang dinamai dengan qiyamuhu, berdiri untuk membaca. Tapi kok ora kunut, ya ora ngadeg mergo ora apal, wis tak ora usah kunut-kunutan wong ora apal misalnya seperti itu. Nah, mangke sebelum salam dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi. Sujud sahwi ini kula mboten ngertos. Ada cerita pengalaman saya. Kula ngimami delalah bakda ngimami niku sebelum salam kula kunut. Makmume kunut sebelum salam kula nglampahi sujud sahwi. Makmume do genengan. Lho. Seru niku. Lho, Pak Yai iki piye to? Salat kok malah arep salam kok malah sujud. Batal mboten jaman niku? Batal. Batal lho ile ngomong jelas kok. Pak Yai kok malah sujud, ini sujud apa? Ternyata karena orang-orang itu belum tahu. Lucu mboten, geli mboten ngoten niku. Itulah yang namanya nyuwun sewu karena memang dereng mangertos. Nah, supados ngertos terus pundi? Nggih ngenten hadir di majelis seperti ini sareng-sareng. Ngoten nggih, muga istiqomah. Yang nomor 7, washolatu lan kaping pitune utawa kaping terakhir sunat abadus sholat. Washolatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi lan maca sholawat salam ing atase Kanjeng Nabi lan keluargane Kanjeng Nabi lan sahabate Kanjeng Nabi. Masolawat salam fi ing dalam kunut. Yang nomor 7 atau nomor terakhir, ketika kita membaca kunut itu yang terakhir tambahi wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Tambahi wa baraka kenging mboten tambahi wa baraka nggih kenging. Langsung wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam utawa ditambahi wa baraka nggih mboten napa. Dene kok nyuwun sewu maos kunut ning mboten maos selawat niku
mangke saderenge salam kiambak dianjurkan sujud sahwi. Kenapa? Iya, karena sholawat itulah sholawatnya kunut, itu termasuk sunat abadus sholat. Di depan kita sampaikan sebab-sebab sujud sahwi yang pertama adalah tarku ba'din min ab'adis sholat, meninggalkan sebagian daripada sunat-sunat ab'adis sholat yang jumlahnya ada 7. Yang terakhir yaitu sholawatnya kunut utawa sholawat setelah bacaan kunut. Mugi-mugi manfaat barokah fid dini wa dunya hatta akhirah. Wallahu a'lam bishawab.